Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 April ni 3 tlawngkai nili zan ahcun SAC ih kahcolh a phuan vekin KIO khal in ni 20 sung kahcolh a phuang ve. Ni 20 sung kahcolh a phuangtu SAC ralkap pawl in Kani le Taungta peng ah paramotor thawn bom an thlak. Ngiang U peng ah SAC ralkap in hmunram an nor ih raltlan inn pawl an ursak. Dagon Myothit le Taungdwingyi peng ah SAC in ralkap lak an thok. Amarapura ah linghnin nenawi a hnin sal ih inn an cim bet. Mandalay ih Great Wall Hotel sung hrantangmi pawl phorh suak ding cu hotel admin lam in an kham. Linghnin rapthlak rampi ih a ton lai ah SAC cun rampi tlorthing an zuar detdo men. Thuthang belcawng khaikhawm. Kahcolh timi hi timi, sisiau cahram le sumthleng ret, suiman ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. SAC ih kahcolh a phuan vekin KIO khal in ni 20 sung kahcolh a phuang ve. An thutiam ah dinghnget hai seh tiah Lieutenant General Kun Maw in warning a pe cia. April ni 1 ih SAC ih kahcolh thu an suahmi cu March ni 28 linghnin siattong pawl semrem zet le a ṭha thei bik ih run suah hna le bomnak hna ṭuankhawm theinak ding hrang a si zia theihthiampi zetin KIO khal in April ni 2 ihsin April ni 22 tiang kahcolh an lungkim ve thu an suah. SAC kahcolh thusuah ih catlang palinak ahcun tlangpar hriamkai pawl in siseh, midang ralthuam kai pawl khal in siseh, SAC ralkap hmunpi pawl kap ih hnaihnok lo dingin, an ralkap thazaang cakter in hma la lo dingin le hmunram nor ih cangvaihnak tuah lo dingin an tuah hrim a si ahcun airulh cih ding an si ti thu pawl a tel. An thusuah nambar palinak hi anmah SAC khal in rinum ten thlun ve hai seh. Linghnin bom le run suah hna cun tundinawk salnak hrangah hin caan tampi lak a ṭul ding a si, tiah KIO ih Lieutenant General Kun Maw cun a rel. SAC in kahcolh an phuan hnu Waingmaw ah pukpi an kap, Indaw khuapi khal vanzam thawn bom an thlak. Tihni sun te ih kahcolh ding thu a suahtu SAC pawl in mitṭhep karah anmah lala in an thusuah cu an pahbal cih. Kachin ram Waingmaw peng sungah SAC ralkap pawl cun tuizing ah khan pukpi an hei kap ciamco ih SAC le KIA kaphnih karlak do awknak a sau sang zet, tiah KIA thuthang cun a tarlang. Kachin ram Waingmaw ih bukhuar Battalion Khalaya 58 cun cawl riai loin pukpi an kah ciamco ruangah KIA khal in an rak kap kir ve. Tu fang hi Waingmaw ah kah awknak a sosang nasa, tiah KIA ralhmatuang pakhat cun a rel. Cule tuizing nazi 5 le minit 57 ihsin nazi 6 le khuai tiang Meiktila Shan-te Air Base ih SAC vanzam Y-12 cun Sagaing ramṭhen Indaw khuapi cu voi 31 rori bom a run thlak, tiah tlunvan rallam thlingthlatu NAS cun thu an suah. SAC in kahcolh an phuan ihsin nazi 24 khal a liam hlanah Kachin ramkulh ih Bamaw le Indaw ci pawl ah vanzam thawn bom an thlak ih Waingmaw khalah pukpi nasa zet ih an hawi ruangah do awknak a sosang zet, tiah KIA General Naw Bu in a rel. Ni 20 sung kahcolh a phuangtu SAC ralkap pawl in Kani le Taungta peng ah paramotor thawn bom an thlak. Tuisun April ni 3 simlam nazi 2 hrawng ah khan Kani peng Muhthaw le Taungpiauh khua pawl ah SAC ralkap pawl in paramotor thawn bom voi nga an thlak ih mithi le hriamtuar an um le um lo cu theihliah a si hrih lo. SAC ih tlunvan ral ṭih ah a khuasen in ral an tlan ṭheh, tiah Dragon Brother Task Force, DBTF ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Tuizing Meiktila Air Base ihsi SAC ralkap pawl ih paramotor thawi Mandalay ramṭhen Taungta peng Yicaw khua bom voi kua an thlaknak ruangah tlawng inn le tlawng inn kimvel ih inn pawl an siat thu thei a si. Mizan sun April ni 2 simlam khalah khan Sagaing ramṭhen Yinmapin peng le Salinci peng karlak ih khuate pathum cu SAC ralkap pawl in an luhhnawh ih ralthuampi le ralthuamte thawn hro an suan ciamco ruangah khuamipi a thawngtel ral an tlan thu thei a si. Ngiang U peng ah SAC ralkap in hmunram an ra nor ih raltlan inn pawl an ursak. April ni 2 ah khan Mandalay ramṭhen Ngiang U peng Chauhpiangkang khua ah SAC ke ralkap pawl cu khuasung lut in raltlan umnak camp pawl an ur ciamco tiah thei a si. SAC ralkap khawlam hin April ni 1 ihsin khan Ziza Hmin khua an ra thleng zo. do awknak um riai loin Cauhpin khuasung ihsin raltlan pawl umnak kem cu 60 mm pukpi thawn an hei phom ciamco ih khuasung khalah matlap nei loin meithal an zit ciamco. Raltlan pawl umnak deuthlam pawl cu a zaten an urkang ṭheh, tiah People's Democratic Army, PDA, ṭuanvo neitu pakhat in a rel. SAC Kawlam hin Cauhpin Kan khua ih inn pahnih an rak nawk dah zo. Cuih tlunah mipi thilri ting 5000 man hu khal SAC ralkap pawl le Pyusawṭhi pawl in an rak ruksak dah zo a si. NUG, tlangpar unau thum, KIA le SAC in kahcolh an phuang cio nain SAC lam hin an phuan vekin an thlun ngai pei maw tiah KIA Lieutenant Colonel Gun Maw in SAC le Min Aung Hlaing parih zumngamnak a neih ngaingai lo thu ralrinnak pe in a rak rel cia a si. Dagon Myotit le Taungdwingyi peng ah SAC in ralkap lak an thok. Dagon Myotit nisuahnak lam Shuitaung peng le Taungdwingyi peng ti pawl ah SAC pawl in ralkap training a nawl 12nak ding hrang mino an khawm thok lala. Mino kaih hna hi ralkap le venglal committee member pawl ṭuan khawm in an tuahmi a si, tiah an fale kaihsak tongtu nu le pa pawl in an rel. Dagon Myotit nisuah lam number 8 ih venglal Hlah Tein cun an veng sung mino pawl cu ralkap lut dingin kawhnak ca a pe hai. Camcawh fung zuk ngahtu le zuk ngah lotu khal an zaten a ko ṭheh. Kawhnak ca a dongtu mino le an nu le pa pawl cu thinhar mangbang in an um rero, tiah tualsungmi pakhat in a rel. March ni 31 simlam nazi 5 hrawngah khan khualal Hlah Han le SAC ralkap pawl cu Siadain khuasung ah an lut ih mino pahnih an kai. Hrekkhat cu an tlan suak man ih ralkap pawl in meithal thawn an hei kap nain an ngah lo. An khualal hin ralkap luh phatnak ah tiin thlakhat ah ting 15 SAC hnenih thamnak nawhthuh an pek ṭheumi cu kan dung February thla hrang amai paisa a rak thawhsak sung, tiah a rel. Ting 15 ngah kir sal dingin khuamipi hnenah a khon sal nain remcan lonak a um ruangah tuvek ih ralkap thazaang rinsan in khuasung mipi a ra hringhro a si, tiah tualsungmi mino pakhat in a rel fiang. Khuasung ih rak um laihlum mino pawl hmuahhmuah cu an khuabawi Hlah Han le SAC ralkap pawl ṭih ah tuah hin an tlan hlo thluh zo, tiah thei a si. Cuvek thotho in Magui ramṭhen Taungdwingyi peng Ohne Dan khua khalah an khuabawi Zaw U cun ralkap training a nawl 12nak hrang mino zaten ralkap ah luh ding a si. A lut duh lotu cun thlatin paisa nan bur pei, tiah a hrinhro thu thei a si. A thawk ah kha cun innsang khat ah thlatin 60,000 kan khuan. Tu cu innsang khat ah ting 1 ah a ṭhan. Khuamipi zohman in le an soisel ngam si lo. Kan khuabawi hi a hlan ahcun USDP member menmen a rak si nain tuah cun khuabawi a ṭuan thlang. A mitkem deuhmi pawl cu ralkap ah a kuat hluahhlo a si ko, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Amarapura ah linghnin nenawi a hnin sal ih inn an cim bet. Mandalay ramṭhen Amarapura ah linghnin nenawi a hnin sal ih inn hrekkhat cu an cim ruangah zin a pit ih mipi sukso veivak a kham ṭheh, tiah khuasungmi pawl in an rel. March ni 28 ni ih linghnin ruangah khan khuapi sung ih inn tam zet an cim ih building hrekkhat cu an awn riairiai. April ni 1 ni ih linghnin nenawi a ra hnin sal ruangah khan building awn cia pawl cu an cim bet lala ih Sagaing ihsi Mandalay fehnak zinpi cu a feh theih hrih lo. Khualtlawng veivak pawl khal a khampit ṭheh, tiah khuasung ih laihlum pakhat cun tuisun April ni 3 ni ah a rel. Amarapura khalah hin Sagaing linghnin ruangah inn a zatel in a cim ih minung a zatel in an thi a si. Mandalay ih Great Wall Hotel sung hrantangmi pawl phorhsuak ding cu hotel admin in an kham. March ni 28 ni linghnin ruangih cimmi Mandalay khuapi ih Great Wall Hotel sungah a tang laimi an thih le nun cu hliah lomi pawl phorhsuak ding cu March ni 31 ni ihsin hotel neitu in an kham tiah thei a si. Great Wall Hotel cim ihsi hin runsuaktu tlawmngai pawl in mi pahnih nungdam in an runsuak ih miruak pahnih khal an phorh man. Hotel ih mikhual cazin zoh an dilmi cu hotel neitu lam in an siang lo ih runsuaktu pawlkom pawl le phorhsuak hrih lomi pawl ih sungkua pawl in an dil mengmang nain runsuah hmalaknak ziangkim an kham bembem tiah thei a si. Ramleng runsuaktu pawl siseh, tualsung runsuaktu pawl siseh, Great Wall Hotel ih runsuahnak hna an ṭuan an sian lonak parah hin hi hotel hi sumtuahnak dik lo thil ah maw, dan kalhmi thil pakhatkhat ah si maw, mipi theih thiang lomi thil dik lo ah maw an hnawhhnih aw a si pei maw tiah thusuhnak a suak nasa. Tui video ih kan hmuhmi hi Mandalay ih Great Wall Hotel kot zinral ih an sungkua pawl seher in zarhkhat sung rori a buktu pawl an si. Ṭap le rak in hitin an dil mengmang nain tuini tiangah an siang hrih lo. An sungkua pawl khin tuini cun zarhkhat rori sunzan khitin an buk ih hotel ih thuneitu pawl in a thawk ahcun nan nunnak hrang a ṭihnung um tiah luh an siang lo. Neta ahcun a cozah lam siannak a um lo ruangah tiin puhmawh dangdang an hawl vivo. Zohman tu ahcun luh an siang nawn lo a si. Nu pakhat tla khi cun, "Ka fa in runsuahsak hram uh. Runsuaktu pawl khal kan kiangah an tiar aw ṭhepṭhep ringring. Hotel neitu lam in si an siang lo," tiah ṭap le rak in sunzan tirawl hman ei thiam loin khitin an buk ih kut hmaisih in an dil rero a si. Linghnin rapthlak kan ram ih a ton rero lai ah SAC cun rampi tlorthing an zuar detdo men. Rampi thuneihnak latu SAC kut hnuai ih Myanmar Timber Enterprise, MTE cun April ni 2 ah khan an tlorthing pawl cu US dollar in lilamnak an rak tuah ding thu an website cahmai ah an tarlang. Mandalay le Sagaing linghnin ruangih buaipi sirih rampum kan buai vutvo lai ah tuvekin tlorthing lilamnak program an rak hmang detdo men. Myanmar ram tlorthing zuarsuahnak asilole laksuahnak MTE hi SAC hrangih sumhnar ṭha bik business pakhat a si ih, cuhleiah ramsung economics a tlaksiat caan khalah ramleng ihsi sumluhnak ṭha zet a si fawn. 2021 kum ihsi ralkap ih thuneihnak an lak hnu khan Canada, EU, UK le US pawl in MTE hi hrekkhawng hmansehla ramsung ahcun thuneihnak sang zet an neih tikah an thingrua zuar an colh phah cuang lo ih lawng thawn ramhnen pawl hnenah sum an dawng rero thotho a si. British ih hrambun Environmental Investigation Agency, kiangkap kilkhawinak lam hliakhlaitu agency cun Myanmar hin linghnin siatnak ih a thlenmi khurram pawl thuamṭhat salnak ding hrangah thing pawl hi hmang sawn ding a si. A hlawknak dawi ih zuar ding a si hrimhrim lo. Myanmar ram mipi ṭihkhur thlaphang mangbang ih an um rero lai ah SAC cun an hna thak lawn rampi ih khursung suak rampi ro pakhat a rak zuar timi cu zumban ding lo thil a si. A venghnen ram pawl in le Myanmar ram mipi pawl ih tuarnak zawn ruat riai loin an rak lei luai lo thotho fawn. Rak thei uh, khaithing pawl kha mipi thisen kop an si kha, tiah Environmental Investigation Agency cun an rel. Tuiṭum ih lilam an tummi thing pawl hi MTE in Yangon ih a rak sekkhawl ciami tlorthing a tum ṭan 301, tlorthing phel ṭhuam, ṭhuamtawi le ṭhuamte tivek pawl cubic centimeter 57 le thinguk ṭan 161 ti pawl an si. USA hrambun Forest Trends ih data an lakkhawmmi ahcun ralkap in Myanmar rampi thuneihnak an lak hnu kum 2021 ihsin 2024 August thla tiangah khan ramleng ih an zuarsuahmi Myanmar ngawsung suak thing pawl hi US dollar in billion 1.27 a luan zo ih China a cozah in a lei tam bik tiah an report ah an tarlang. Tui caan ahcun thuthang belcawng khaikhawm kan run than ding. Yangon vapi tidai ni 4 sung a ṭhang. Kum dang ih ṭoruah tlak hnu Yangon tivapi tidai a ṭhan vek rori in tuisun tiang ni 5 sung rori tidai a ṭhang. Thladet le thlathim ti vek ih zirin tidai cu a ṭhang in a ṭum ṭheu ko. Asinain ṭhal caan ah tu vekin tidai a ṭhang dah kel lo, tiah tualsungmi pawl in an rel. Linghnin tuartu runsuaktu pawlkom ih zungto pawl le zatlang pawlkom pawl in mitṭhep lo rori in an cuan ringring a si. Taungu khuapi kiangah ling a hnin sal. Tuizing nazi 10 le minit 42 ah khan Richter scale 3.2 ih na in Bago ramṭhen Taungu nitlak saklam peng 10 dan ah ling a hnin sal, tiah nikhawtahnak zung in an than. Tuiṭum linghnin ih aftershock hin cem ti a nei lo ih a nenawng hi tuini tiangah a hnin rero lai. Myanmar ram ih khuapi hrekkhat ah tla cun na zetin a hnin sal ding ti thuthang lengvak a um ruangah tuini tiang mai inn ih riak ngam lo le zin le lo lak tivek tlo lak ih riak rero an tampi. Culai lakah mi inn hlum lo densen ih rukruk ding rak hawl khal an bo lo, tiah thei a si. Linghnin tuartu pawl hrang Sagaing ah tidai in ding a lakin an zem. Linghnin na zet ih a tuartu epicenter kiangte ih ummi Sagaing khuapi ih Kannalan MPT zung kiangah lungput mawi a neitu pawl in tiva ti zuk tahratin tidai thiangah an tuah ih linghnin tuartu mipi pawl le runsuah hnaṭuantu pawl hrang duhzat man loin a lak theih, tiah an tlangthan. Tidai bur le dur tete in a cukpak khalin a lak theih vekin Boxer mawtaw pipi pawl khalin nan ra thiar thei. Galan 3200 a tlengmi mawtaw pi khalin zemsuah kan tum a si, tiah an rel. Hi thu a posttu hi Tet Paing Phiu a si. Linghnin tuartu bawm duhtu pawl cun kan hnenah report nan pe ding, tiah SAC in thu an suah. Tuiṭum linghnin tuartu pawl bawm duhtu pawlkom le bulpak in siseh, cangvaihnak a nei duhtu pawl cun SAC kut hnuai ih a pehparmi zung pawl asilole ram palai zung pawl ah report ṭhate ih nan pek hnu lawngah nan ṭuan thei a si, tiah SAC cun April ni 2 ni ah khan thu an suah a si. Mawi lo an dawn ruangah maw, anmai ṭanghmai hai luh an duh tuk ruangah hen ha cu theih a si lo nain, tuiṭum ih runsuahnak hnaṭuan duhtu pawlkom pawl cun dan thlunte ih report nan ra pek ahcun kan lo hmuak ringring ih tui kan tonmi khuarel siatnak hi a cozah, mipi, zatlang pawlkom, leitlun ih ramleng pawl thawn ṭuantlang dingah kan tiar ringring a si, tiah an thusuah ahcun an tarlang tel. Sisiau cahram pakhat in ka run peh hrih ding. Kah colh timi hi tuiṭum khuarel siatnak linghnin nasa zet ih Myanmar ram pumhuap ih kan tuarmi a bawmtu pawl in tluangte ih hna an ṭuan theinak dingah siseh, ramleng ihsi bawmtu pawlkom a phunphun ratu pawl in hnadai le thinthi te ih zohmawi te ih bomnak runsuahnak hna an ṭuan theinak dingah tiin NUG in kah colh ding thu a rak puang hmaisa. Cun tlangpar unau thum pawl khal in an run phuang ve cih. KNO asilole KIA khal in kah colh ding thu an run phuang. SAC khal in an thuthlun in ni 20 sung kah colh ding tiin an phuang ve. Elkalhtu nei rero cingin tuiṭum Thailand ih General Min Aung Hlaing meeting a va kai ding hmaiphiahnak hrangah maw, leitlun pumpi le ramleng bomnak pawl ṭanghma a hai duh ruangah maw, cuti a si lo ceng le dothlengtu mipi ralkap pawl le ramhrin miphun pawl mol tahrat ih bum ih an dunglam si a kah duh ruangah maw cu thei hlah. SAC cun ni 20 sung kah colh ding thu cu a hei puang ve ṭha eng cu si ih, an phuan hlan nazi karte tiang hmanah khan Myanmar ram hmun tinah bom, pukpi tivek, paramotor tivekin mipi an tuahmawh ṭhui ṭho ta belbel ih hrokhrawl suah takin kah colh an phuang ziar a si kha. Mi va thong hrep ih sual awk lo ding ih va rot sal vek khi a si. Chin ram Mindat mipi ukhruainak ih an hotu Salai Yaw Mang cun, "In kah thei ta paoh tiin in kap ko uh law, kannih khal kan tuah dingmi cu cawl loin kan tuah mupmau ve ding," tiah a rak rel. Tuizan kan thuthang a tlunlam pawl ih kan phuan vek khan kah colh phuang ta belbel in amah lala in a pahbal zia cu mithmuh hmai thei in ni hman a liam hlanah le an cil pet hman a ro hlanah kan hmu thei a si. Hi vek hi maw kah colh kan timi cu? Bek ah si ko. I rak tham ve hlah la, ka hun lo soisa hrep ke aw ti thawn ziangha danglamnak um? Mai rammi pawl siat an ton caan ih runsuahnak hrangah hmuah thilri zianghman nei si lo. Rampi siatsuahnak le mai ram mipi tuahmawhnak ahcun santhar thilri nei kim ṭhepṭhep. Khi a ralthuam pawl a leinak hi a pai ro sumpai in maw si a lei? Kan hreitlung ra sang tahrat ih kanmah in cek sal vek khi a si. Khuahlan siangpahrang sualral le nunkha pawl vekin lal tohkham lawng haheuh ṭengṭeng, ṭum ding phang hliahhlia, lal lo ding phang hliahhlia. Leitlun mithmai cu a zoh lo a si khal e, mai ram mipi hmai tal ah hin na ning a zak lo maw si? Babilon siangpahrang Belshazzar ih pharpar ih kutbul in ca a run ngan kha, tuini na run inn sung ih na pharpar rori khalah khan a run ngan aw ve a si. Rampi budget hmang tahrat ih hriamhrei na leimi pawl thawn in tuahmawh rero ruangah hin mipi hmurphun le cilphui na ton liangluang hi nun lamtluannak ci hi a sin si nawn lo hrimhrim. Ṭilva thi zik khal a hnuk cah zawngah a cai ih a ke a sai ciamco ṭheu. Kha a tawlam ah khan rak um hlah uh maw, a lo saih ngah pang ding. A hrimhrim ah kah colh timi tapoh hi remdaihnak relrem tinak a si lo, zianphom caan tinak a si sawn. A hleice in hramlak ih kan luhnak san, kan ngah tummi milai covo, miphun covo kan ngahnak ding a si lomi kah colh menmen tla hi cu tuiṭum cu khuarel siatnak ruangah a si, kan tuah ding hrimhrim khal a si ko ih, culo kah colhnak dang menmen tla hi cu molawknak a si lo le pawngphi awknak a si tlangpi. National Ceasefire Agreement ti vek, rampi huapi kah colh lawknak lungkim tlannak ti vek tla hi cu dothlengnak hrangih piansualnak turpi sirh a si duh zet. Tahṭhimnak ah Thailand ih hriamkai pawl khi zoh sehla, hi hriamkai pawl cun ziangvek lam saw an ka thawt, ziangvek lam saw an tui ti hi a zo in a khal ringring ih, kap aw cuang si loin kum 10 tel, kum 10 tlun a si ahcun NCA ti vek, ceasefire agreement kah colhnak a neihpi ti, sumdawnnak lamah a hoiherpi, zalennak ziang simaw zat a pe, a khaukhihnak hri a cinmi kha a ti fualsak deuh ih malte tlang hla thei deuh dingin. Cucun thinlung ruh seh zet ih dothlengnak ih an rak luhnak san kha hngilh tahratin sumdawng pa ah si maw, sum tuahmi ah si maw, lo khale opportunity an ti, a khuanh a yi tama ah si maw, an suak thluh ih neingan yi puaisa a si lo le ṭawhlan yi puaisa ah an suak thluh. Tuihnu khalah cinken ringring ding a si hi thil hi. Kan ram democracy lamzin par ih a hoiher awk hret hro lai. 2010 so kan ti ke cu Ting Sing ih a cozah so ah khan U Aung Min timi Yatha Pu Sawng Set Tuai ih Wanji hmangin Tamra Ting Sing le Kawl ralkap pawl khan tlangparmi hriamkai pawl cu kah colh lungkim tlangnak in an vun mol ih an vun lem hai ih dothlengtu pawl hrang khalah thawthawt a nuam zet. Mipi hrang khalah khatlam a ṭha zawng tak ih kan zoh a si le buai ding, kah awknak ding tivek thlaphan ding a um nawn lo ih thil ṭha pakhat cu a si ko e. Asinain Doctor Ngun Cung Lian ih ṭong hi ka rel duh. Thlantlang mipi hmaiah NCA an ca keng rori in mipi hmai rori a relmi cu hi ca hi tuah hin nan hmai hin ka bot thlek thei ho khaw. Kah colh lungkim tlangnak timi hi rualremnak, remdaihnak ngaingai a tling ban lo. Kannih in ṭha tein fal ah kol ṭha in plastic lawng tlentlen khal sehla, Tamra Ting Sing hin a bot thlek a si ahcun zan khat thil thuah cu hmuah kan si men. Anih in cuvekin kol ṭha tlentlen khal hai sehla, tuah hin ka bot thlek a si ahcun a cem si ko, thaizing ihsin kap aw thei kan si lala, a ti. A dik hi ka ti tuk. Kah colh timi hi cu maw, thu ngaingai te lailan ih kan rel si ahcun thakhawl caan a si lo le zianphom caan a si. Metallica te hla a si lo le Mirang ṭong ṭhim ah a rak um, "To secure peace is to prepare for war," timi um. Remdaihnak kaihhnget timi cu ral do ding ih timtuah awk hi a si ti. A hleice in SAC vek milai thinlung khal keng lo, lal duh tuk, mibur khat hamṭhatnak hrangih rampi zuar duh mai, mai tohkham sawhhngetnak hrang a si tak ah ti, kan hmaikhua, kan hmailam san thuanthu hmuahhmuah khal pong duh mai mi pawl hrangah tla hi cun, hi vek pawl thawi kah colh lungkim tlangnak kan nei ti si maw, mahte rak phuan si maw, an phuanmi rak lung ih thungaite thinthi ih rak sing le rak mol duak hi cun ṭihnung um ngaingai thil a si. Hihi remdaihnak ngaingai si sawn loin, bawlawknak a si lo le, molawknak a si lo le, pawngphi awknak cikhat a si thei ringring timi hi thlirmual kilkhat ihsin hitin a hmuh theih ve a si timi kha ka rel tummi a si. Ka lungawi. Tui caan ahcun sum thleng ret le sui man in kan run peh ding. US dollar fangkhat ah 4380, 4430, Euro 4650, 4740, Singapore dollar 3265, 3315, Thai baht 126 le pia 58, 129.03, Japan yen fang 29 le pia 43, fang 30, Malaysia ringgit 985, 1000, China yuan 596, 607, South Korea won fang 2 le pia 96, fang 3 le .02, British sterling pound 5670, 5780, Australia dollar asilole Aussie 2720, 2775, Canadian dollar 3050, 3110, a neta bik ah India rupees fang 50 le pia 68, fang 51 le pia 66. Ramsung sui man in kan run peh ding. Seh nga pe i tikal khat ah ting 60 le ting 6 le thawng 40 le thawng 5, seh chau pe i tikal khat ah ting 70 le thawng 60 in an zuar ih ting 60 ting 9 le thawng 80 in an lei a si. Leitlun huap ih sui man khal kan dung zarh lai ih kan rak than rero vek khan a kai zet ih van ah a khir a si. Sui ounce khat ah hin US dollar in 3128 le pia 96 rori a man a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Nan zaten ihhmuh thaw mangṭha uh le.